Kachishat akha khani songkhui. Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Career Pathfinder na mikharā athishurda SSC exam thākhangaibing vang, class 10 ranu, 12 ranu, graduate bingwui ranu, 6 months free coaching scholarship samphang kapaiwui apong leihaokida, kala hiwui coaching hi Pioneer Academy kaji hina sāmikida leidalei. Chieina hiwui maramli detail eina theikhangai leiakha, church office li maningakha Career Pathfinder chili vāmipaira. Hi opportunity khamathāvana, center exam thākhuikhangaibingwui vang, kala chimang machila, hithāda scholarship kami, coaching la samphangda ithumwuibing vang kankhana akha ngasāya. Aruila zatluishitda ishiwui Youth Malaysia vāki kajiwui vang fundraise sāda haokhamui, pickle, seisā, alungsā, hibing hi service kapai kayonmira, kakatoma eina ngasoda khakhuimilu kaji hi yaruili pokhangaina. Church wui WhatsApp group liva sangmira, kha makathei leisākha hi kankhana information akha sāthuikida latluida yaruili chitheimiluishitke. Kaje rākhara Thursday eina Friday. Rākhara Thursday and Friday hi date 18 eina 19 ungdai, aja June hili District Hospital hili zingkum 60 kala chiwui atungbing hili free eye checkup sāmira da leidalei. Kala ashina chihokharā athishurda eye checkup camp hili matailāk eina khanganaiwui mayek mathāda shengda makatheibing, chibing chiwui vang, spectacles mikchan rara, yaomira da leidalei. Chieina zingkum 60 kākahaibing vang opportunity mathālāk eina, hi Medical Superintendent District Hospital wui shong eina pao mikharāna. Rālu, Proholi sochikatlu. Prohowui shimlungli ngayā nganing thathai kachibing, Prohowui rao saikora kathara pamli nathumwui pāng khangkālu, kala Proholi solu. Kazing eina ngalei kasā a Prohona Zion eina nathumli somiranu. Ringkhaluiya ngathor, khorumshimli rāzangkahaiya shitkasanga miphu kachivali Khristawui mingli welcome sādalei. Arui ngathorwui matuiva hi Reverend Makanmi Kasomvana khuirāmira, Mission Secretary TBC, ina akshida ojāli zakmai chitheike. Ojāna. Achonthawui hapta thuikahaili farewell khuimikahai Reverend Theophilus Zimik, Mission Secretary sākasā, term payaokida aja ojāna mahut rākashinlei. Awui details arama ishi pastor na hāngmiranu. Kala hina ngasoda, aja zimikshova Alice Christian Higher Secondary School wui seihā kasā zimikshola ungtāda leiya. Arama ashiwui atamla leisāra. Kha mahaophokranglakha akashida Alice School wui ojā rākāda khalei saikorana zakmai chitheingaiya. Akashida nathumwui khanganing apam, pamda khalei apam eina khanganingmikila. Ishi. Ithumwui program maron maronda singtāpai khavai. Ara haokaphok laali, KL number 45 hi yarui saikorana khayākashi eina nganingkālaga sāngarumsa, kala haokaphok seihā hi LS Vin na rāsāmiranu, kala hiwui chichangli ishiwui pastor na atam rākhuimiranu. Yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda. haosei. Seihā sāsei. Tharkhamatheng, rimataimeikap kachi Kasā Akhava Varivara. Arui ngathor, narao ithum saikorali nawui kharinga kathara church li thanrāmiluishit kahai vang ningshishi, ningshishi hai. Avā, nali khorumkhavai rākahainei. Manglā Kathara chi kharāngarummi lunglu. Lumlāk kahaiya, kala manglā zanglāk kahaiya khorum ngasāngai. Avā, arui atam hili program ayur ayā ngatei ngateida khuikāki kaji saikorali na zangmida, nawui lukhamashan mangā eina kashunglāk eina sāshapkhavai ngachonmilu. Mataimeikapta arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmikida khaleiya Reverend Nuitungli nawui sokhami chi tāshungmida, ana matuikashok saikora chi Varivara, pangshap leilāk kahaiya sermon khangasā ngasakmilu. Langmeida, nganākhuikida leida khaleiya ithum saikoralila ningsanglāk eina nganākhuida, mathingrik eina phaptākashapa pangshap chi kasangmilu. Langmeida nganākhui kahai saikora chila ithumna otsak eina ringshokshapkhavai, ringvāshapkhavai khangachonmilu da akhamang kaji Jishu Khristawui ming singda seihā kasānei. Amen. Hallelujah. Aja hi Ellie's Day of Prayer nei. Ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsei. Matailāk eina Ellie's Day of Prayer mayonda khalei atam hitharan, ringda khalei ithumbingna tamkhui kapai akha chiva, mi a china ringda leilaga, ringkhangayiya mirin chi ringhaoda, mi a china maleisāluilala, awui aming chi leifiya kaji hi ithumli saklāk kahaiya message akha haikhami chi phaningkhui zimikshong sāsei chi hāngngai. Athang ishi thanmena azak chitheimira, ojāna ithumli paokaphā khuirāmira. Makapai paimilu jihaokida, ojā hi zingkum 22 miram ngaleili Varivarawui kaho leihaokida, otram ngathalaga ringphākhamei ramli okthuisālala, naongarāli international school li tamngasaksālala, imaramli ot kasā leihaowa, unglu kaji atam tharan, Varivarana kahonei chi mayālaga, naongarāwui vangla, awui vangla, leiyākhamei, mathākhamei otram chi chigathailaga, ramshong ungkahaiya ojā kho kaji hi kachungkha mahāngluilala china shappai da khui chili tanghaoga. Ojāli azak chitheimira, nganing china yangluifara, ojāva pammihaolu. Kha ojā shi preivali Shining Rinchui, Khamasom Khullenwui einanei. Ojā hi nao kathumnei, mayarnao khani kala shanao akha. Arui ngathor madam li ngasoda nao khani ithumli rāngarumda lei. Mangāshong akshida kāmilu, yaluina azak akshida yangkhoranu. Laga thāda ithumwui leikashi azak chithei khavai chila chitheina rāhaoga. Ishiwui leikashi azak chikathei chi chinei, kala yaruili azak theingasakngaihaokida, yarui saikorana yangkhuipai khavai mangāli akshida kāngasakkai sānei. Atam ngalang sāra sālala, ngazi sālala, ithumwui Alice wui report hi theipai khavai ina yaokhomawui atam hi khuikupchamhailaga Khanmila Shaizana report chi khuimira. Yaruili nganingsakhaira, azak masteluike. Ngalang sārlāk sālala, service kupkahai thili, mungmela ithum chā mangrumphai sāsa kaji chi rāda khalei ithumbingli chi hāngsangngai kasāna. Ishi program kachungda lei, atam mashimānkhavai ithum singdalāk eina singkhuiphai sāsa. Aja hi Phungyoli leida khaleiya naoshinaobingwui vang seihā sākhami zimikshona. Chieina naoshinaobing chi sangmikhavai khangarān kasā mihaolu kaji hi hāngkhangai kasāna. Ithum seihā sākhavai atam khuisa. Kala ishiwui deacon board bingna shoklaga, naoshinaobingwui vang pāng khānglaga, ithum seihā sāmira, kala ithum chiwui vang saklāk atam sāsa. Naoshinaobing zangmamān leilaga, ithumwui VBS la rārāda leiya. Ithum saikorana mi akhawui mirin kasem hi aman saklāka kaji phaninglaga, ngalang kazār kajipa china maram masāla, kha ithum saikorana khi apong eina sharuk khuipaira khala kaji alungli, ning katong eina VBS li sharuk khuikhavai kaji hi, ngalang kazār kaikha leisālala, nawui sākashap chili khanganingmilāklu, ithum nganingkāda semripsa kaji hi saklāk eina kahāngna. Kala nawui khaleiya lan chieina, nawui khaleiya kashak kazā chieina, nawui khaleiya shim chieina, kala nawui khaleiya lan chi khuishokda mapung phāmeipai khavai apong leida leiakha, saikora chilila sharuk khuimikhavai kaji hi naoshinaobingna zangmamān leilaga, atam hiwui khamathā khuilaga, yarui saikorali saklāk kahai hi ithum hi hāngsangngai kasāna. Ithum saikora naoshinaobing vang seihā sāmikhavai sāsa. Children worship li maningsālala, ithumwui hili avā avāli ngasokalaga, seihā sākhami atam hili ila kāngaiya jiakha nathumlila welcome sāya, nathumla kāzangpaiya, nathumla kāmilu, nathum vang ithum seihā sākhavai sāra. Ina Bible tuipam akha pākhavai sāuke. Romans chapter 15 wui verse 13 chi pāke. Romans chapter 15 wui verse 13 chi pāke. Kachihānwui ura Varena nathumna shitkasang khaleiwui mangā eina khamathān kala chingri kahai chipemmiranu, chieina nathumwui kachihān chi Manglā Katharawui pangshap eina mataisangra. Ithum saikorana akhon shokta naongarābingwui vang seihā sāmiusa. Ithumna, kala Deacon Board na, ithum pāng khāngda seihā sāmiuke laga, chithāda ngachangsangphai sāsa, seihā sāsa. Khanganaiya naongarā hekkhaiwui vang Proho nali ningshiya, naming tekmateimeiranu, naming ningyāngmeiranu, naming reimeiranu, naming chuimeiranu. Okathuiwui kakhanang kakazā, khangashei kachot, tangkhamangwui pangshap chieina nana yangmilu, nana mayonmilu, nana ngākmilu. Makong ringngasakmilu, matātungngasakmilu, mashimānngasakmilu, naming tekmateimeiranu. Nana yarkahai chi singkhuiranu, athei matheiranu, mayāsemranu, khuiya sāranu, khumanga sāranu, lumashanmilu. Aja nawui shimli rāda khalei atam hitharan, akachang hi tamkhuihaowada, shikhuihaowada, theikhuihaowada, shākhuihaowada, sāvākida khalei saikora hi nawui ningyāng pai sāngasakmilu kaji hi Proho Jishu, nali yangkakāna, nali chānkharāna, nali kapona, nali khangkaona. Namangna yangmishapa, namangna mayonmishapa. Na theisera, na sāshapsera, na apam kachivali leiya, naming tekmateimeiranu, naming reimeiranu, naming chuimeiranu. Akhana akhawui vang pomilu kaji lungli, Khawon kashon, khanuithot hek kashokra da khaleiya naongarābingwui vang, Proho nana sāmishappa, na maningakha katei maleimana da chanrāda pomi kahai, ungshungmilu, naming tekmateivairanu, naongarābingna nana ringngasakngaiya mirin chi ringda naming tekhamatei sāranu. Jishu mingli. Amen. One, two, three. Ithumna church li rākakha, ithumwui khamong zangkhavai chang chili mission box hi khangachaina haiphalunga. Sangmingai leoleo sangmida mission wui ot mangā kasāli lanwui kasak maleila, ithum aja rāshungda sārāda lei. Kachikathāna manglā kaphā hili ila lanmida shiruk khuingaiya kaji leida leiakha, mission box haimida khalei chili shiruk khuimi khavai kajila yarui makathei zangsākha kajiwui vang eina phaningkhangasak eina ngasoda mida khaleibing chilila ningkashi phongkashok kasāna. Ithum khanganuiya naongarābingwui vang seihā sāmira. Ithum yaron ngalābingwui vangla atam atamli seihā sāmiya. Youth ministry kaji hi ishi saklāk eina pastor na thānlaga sāda khalei atam hitharan, youth ministry wui vangla shiruk khuingaibingli shiruk khuipai khavai jihaokida mission box haida khalei chithāda youth wui vangla, youth ministry wui vangla box akha khamong zangkahai chili haimida lei. Chieina yaron ngalā hili ithum katomrāna youth na pangkahai atam tharan society makanga kaji phap katā lungli katomrā chingkahai chithāda, aruila youth ministry li lan darkar sāhaokida donation box haida khalei chili yaruinala kachā khalattawui kashap chi khuishokriplaga lan hi khavāt maleingasakla youth ministry hi ithum mangāshong mavākhavai katomsa kaji hi box haikahai chi chikathei eina ngasoda yaruinala shiruk khuimi khavai khangakao khangahotna. Ningshilāk haira. Ithum chiwui vangla seihā sāra. Ara, china maram akhana, kakhanepali, ithum rākahai hapta hi shimkhur akhawui avāva gahara thihaowa, shimkhur akhawui ava thihaowa, ithum chiwui vang ithum seihā sāmira, kala Vareli ningshida khuirākahai, Varena khuisangkhami sākhavai maram kathum chiwui vang seihā sāsa. Yaron ngalā machi thāda tumda, zimik kachāng sirā thāda horda okthuiakha, athumwui vangmang mirin mapung kaphā maningla society la makanga kaji hi Varivara mayāchaowa. Yaron ngalā shaplaga nawui kasā khavāli phaningunglu da hāngkahai chi ungshung kasak mamānda khalei chiwui vang ningshi, saikora chi ungshung sāranu, okathuiwui khangachā chili manglumhaila, kashi kaphā theida nganingshing kashapa pangshap Prohona khamilu da Jishu mingli seihā kasāna. Manglā kaphā hili phasā eina ot sāhaoda, lanla zanghaoda, donation box hailaga, ministry hili lan kazip kakhui darkar sāra jihaokida, khangarān khamathā ningchuk khami chiwui vang ningshi, semkhavai box khangarān chi ungshung khami chiwui vang ningshi, ara khuirākahaiya box chila Proho, nana haimikahai chiwui vang ningshi. Kathei kashā kachivana ithumwuina kaji phaningda, nana mida khaleiya kashap chi khuishokda youth ministry li mangā kachungkha ngachankhui kapai ngasāngasakmilu kaji hi Jishu mingli seihā kasāna, naming tekmateimeiranu. Rākahaiya hapta Premwui vang shimkhung zimiksho sāsai, Asāwui vang shimkhung zimiksho sāsai, thuikahaiya ava chiwui vang, thuikahaiya avā chiwui vang, wuklung maringluimana, phākhameiya ram chili vāzangkahaina. Saklāk kahaiya atamli leida khaleiya shimkhur khani chiwui vang, ningkachot china mayuithuihaila, kha khipāli chihānra da theikashap pangshap Prohona sangmilu. Khipāna khāngshokmira kaji theida nali chanrāranu. Nganingshap, phaptāshap, pangshap Prohona sangmida, horchamri kahaiya zingran katharan rāni kharā dang raida khalei atam hili chihānkhok kahai maningla, kha Prohona ngarumshanmida, kahora ram chili chara chi mithengmida, akashong chi khangkāmi khavai, ritlāk kahai atam hitharan ngavengmi kashapa Jishu mingli seihā kasāna. Church na sāmiran sāmihaowa da ningshi katheiya shimkhur khani sāda ningshi khuirāda khalei chiwui vang ningshi, khanao eina tangda ningshi katheiya shimkhur ngasāranu. Mikahai chiwui vang tanner kahai maningla, kha nawui yar phāshok kahai chiwui khamathān chi heichipemmilu, naming tekmateivairanu. Nawui lanna da khuirāhaowa da tharmida sāvaimilu, khuimida nawui wungram reisangranu. Shichinkida khalei ithumbing, nawui vang chikat kahaiya lanna da phaningda, pheipāng kathar eina shichinshap khavai, ithumwui pheipāng tharmathengmilu da Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Adang samkhangarokli hāngkahai thāla, aja hi Alice Day of Prayer na. Maram hāngluike, kupkhamei maram ashina rālaga rāhānghaora, ithum chili nganākhuilaga, ithumna khi sāmikapai leikhala, chi pheikar khuikapai leikhala, chili khuinaokhui. Lairik rida ina samphanghaoda, ina theihaokida, mathang mathang maram mati leili, Alice wui vang, chiwui vang ina seihā sāda leilaga, ina seihā kasā atam tharan nathumna akhon kashā eina, Manglā Katharana nali ojā sāmida, phaptāngasak arung chili, nana langrummilu, yaruina langrummilu chi hānglaga, ithum seihā sāhaosa. Ringsāya, maringluimana. Kha ringda leilaga, ringkhangayiya mirin ringhaowa da, ajava aming chi nganaozao eina leingasakda khaleiya, ayi Alice wui mirin chi ningshiya. Ithumli phaningkhui ngasaka. Ringda leilakha, ringkhangayi mirin ringhaiakha, mi chi thuisālala, khararchan chi leichinga kaji phaningkhui khangasakna. Alice Day of Prayer khuirāmilaga, Alice Christian Higher Secondary School wui vang mang seihā sākhami maningla, pokhami maningla, khalattawui vang, ringkhangayiya mirin kharingwui aman kakā kaji hi phaningkhui khangasak hiwui vang ningshiya. Kali leilikhala da ngashankhuida, ringkhangayiya mirin ringphungra kaji machukkhui kapai leida leiakha, chikathā pangshap heichipem khami atam pung sākhavai, Alice Christian Higher Secondary School Day of Prayer khuirākhami Proho, nali yangkakāna, khuimida sāvaimilu, naming tekmateimeiranu. Mangāli principal kaikhana sheba sāmikahai chiwui vang ningshiya. Aja leida khaleiya principal, Miss Don, Tolopla chungmeida zāsālala, reisangkhamei pamli okthuisālala, imaramli ot leihaira kaji atam tharan, saikora chikat hailaga, ina Tangkhulnao sākakhui maningmanei. Varivarana ili Tangkhulnao sākhangasaknei. Ina iwui ram semkakā hili shirkhuingayi phunga kajiwui ningchuk zangda, leikhiya, chungkhamei lan, saikora chikat hailaga ungkhami chiwui vang ningshilāke. Kathar sāhaokida chānā khuikhavai hotkhanā kasak kachungkha leida leira. Alila thangmet sangmilu. Yaruinala phap tāshapvaila sangmilu. Kala nana khuikhung chiwui khangarān chi ungshungranu. Ananala nali hamsangranu. Ithumnala nana chipam kahaiya mina da katom katheiya, shur katheiya, ya chikatheiya mi avāva ngasākhavai ithumli pangshap kasangmilu. Naming tekmateivairanu. Chishutme sāda leida khalei kachivawui vang ningshiye, ningshida malammanei. Chishutme masāsālala, Alice wui staff akha sālaga, mapung phāmeikhavai da ngalangzarmida khaleiya mi kachiva chiwui vangla ningshiye. Mi avāvawui sākathei chi khuirālaga, saikora sākashok chieina kharing chi ungshungnei kaji phaningda, ning katong eina sārākahai chithāda, aruila ningyāng wuklung tongtingda horzanglaga, Khrista nawui maikākhavai, nawui wungram reisangkhavai, akachanga ot mangā chi nali ngasanmamānlaga sākashoka teaching staff, non-teaching staff, ot sāngaruma mipha avāva ngasākhavai, Prohona pangshap sangmikhavai, Proho nawui lumashan khami pheiching chili kharānei, khuimida sāvaimilu, naming tekmateimeiranu. Tamda khaleiya katamnao kachiva chiwui mirinwui vang ningshiye. Phasārin, manglārin, kazing ngavei khamong shomida awor thangmet sangmida, Prohona phārimida, akachanga chi tamkhui shikhuida, athei matheida, mayāsangda, rarkasang eina reisangda, nana mungsin chisinhaida khalei chi singkhuida, lanse akha sāda, machuilāk eina, mashonchei eina, akhama nana kakhao pam chili vāthanzangmida okthuisāranu da katamnao kachiva chiwui mirinwui vang Proho nali chānkharānei. Kahor khuikharā preiva chiwui aming eina phokkahaiya school marasisida, aja chaplain eina tangda hailaga, kala chaplain na councillor la sālaga, achuina cheka ngarangzālaga khalei atam hili, nawui phaningsang kathei, machuksang kathei, theivā kashap, phaptā kashap, Prohona sangmilu. Ana matammiranglaga, ili rida tammilu kaji wuklung phungda, ina mahāngranglaga ili rida hāngmilu kaji phaningda, theiser chi Varivara khi kannāra khala ili chitheimilu kaji wuklung phungda, mapung phālāk eina sārākahai chithāda, mayuikhuirarmada, kahaolāk eina leida khalei cake kachila yuikhui kashapa pangshap sangmikhavai chaplain, councillor la sāda khalei achuiwui vangla Proho namingli seihā kasānei, naming tekmateimeiranu. Headquarter hili okthuingasaklaga, mission compound da manglāna kasatmilaga mashāchā kahaiya ram Prohona chikāmi kasā chiwui vang ningshiye. Ram, ngalei, chikāmi sāda, phārimi sāda, phaishokmi sāda leisālala, lanui kasak leida khalei chili Prohona samphangmi mamānda sākhangasakda khalei chiwui vang ningshiye. Thotna khangachei arung chili infrastructure build up kasālila khangachei rāra, rākaphāra kaji arungli committee form sāngasaklaga, aja building committee na mobilization zatda khalei, fundraise sāda khalei saikora Prohona lumashanmida, thotna khangachei arungli darkar kasā building bing chila, infrastructure bing chila samphangda set up sāshapkhavai, kakahao eina matangla ungshung sākhavai Proho nali chānkharānei, khuimida sāvaimilu. Ara, Pokahai saikora Prohona ungshungmida sāpaimilu. Report kashā eina nana matuimida, ithumwui eina, ithum sākāranna kaji alungli sākāda, Alice Day of Prayer khamayonwui athei mayonlaga tangkahai maningla, athei matheida ithumli phākashai samphang ngasakmishaplu kaji hi sāshap pangshapna pemting kahai reikamatai wungnao Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ithumbing saklāk kahaiya atamli leidalei. Atam hi ngazin sārala, hi singkalaga, hiwui thili ishiwui Alice report chi rākhuimihaoranu. All Naga Student Association Manipur na atam silotlāk haokida, ithumwui technology wui khangachon khuilaga, seihā sāmikhavai da social media li ngayaolaga chiwui eina ithumna pao samphang haokida, ithum ANSAM na seihā sāmikhavai porāda khalei hi ithum hi khuikhavai sāsa. Yaruina machukkhavai atamla khuida, ina ashina miraida khaleiya point shini hi hāngkei, kala point shini hi hāngkupkahai thili, hiva hiva, ithum saikora, ina hāngkupkahai thili, kachichāwui khalei pam eina nganingkalaga, akhon shokta, mass prayer sālaga, kupkasang chili ina kupsangmikhavai sāra. Shinina, nana nganālaga, nganākakhui eina tangda, nana seihā sālaga phaningkhaung eina tangda, ithum seihā sākhavai sāsa. Hina kha, hina khanidala khaipai, kha saklāk kahai atam sāhaokida, yarui saikorana Varewui mangāli khavai darkar sāhaokida, point hi mangyarkhai khangai kasāna. Khareli, ANSAM na porāda khalei, seihā sāmikhavai porāda khalei khare point li kathānbingwui vang, kathānbingwui vang chieina church wui kathān eina tangdala zangkahaina. I eina tangdalila DIG Brigadier Shangai, Outpost Commander Major va Abhishek la rāi, ara Major kathar unghaokida Major Rahi eina tangdala rālaga, ithum eina tangdalila khararchan rāsai. Chieina church wui kathānbingla zangai da kahāng chi kasāna. Kathān kachieina kathān saikora zangkahaina. Kathānbingwui vang seihā sāmikida khalei hili, Varivarāwui lukhamashan tāshungmikhavai, Varivarāna khi sālu kajikhala chizimikhavai, kala saklāk kahai atam hili Varivarāna ngākmikhavai kaji hi kathum hi kathānbingwui vang seihā sāmikhavai porāda lei. Varivarāwui lumashan khami tāshungmikhavai, Varivarāna khi sālu kajikhala chizimikhavai, kala saklāk kahai atam hili Varivarāna ngākmikhavai kaji hi kathānnabingwui vang ithum chi seihā sāmikhavai ithumli porāda lei, khare point li. Kakhaneli, ANSAM li kala katamnaobingli thānda khaleiya athum saikorawui vang, kazing ngavei khamong shoda, saikora kasinga, awor thangmetli makhavāda, Varivarā china awor thangmet chi heichipemmikhavai, chi ANSAM kala katamnaobingli thānda khaleibing, ithumna nemmeida hāngung kachieina Thaizo, TKS, HKL, thāda ithum phap tāpaikhavai teomei kaji hāngphungnei. Kakhane, kakathumali shokda khalei otshot hina, ot phāzatda khaleibing, ot sāzatda khaleibing, kala lairik katamshi zatda khaleibing, khanuithotbingli ningpung pāmihaida, kachichāwui rinda khalei ot mangā chili mamuivākharar, maningsangkharar, ngatardei mayangkharar chi mashokkhavai thuklāk eina seihā sāmikhavai kakathumali chi hāngrāda lei. Khamateli, shokda khalei otshot hina ithumli yangkashina rākhuithuikahai mangasākhavai, kha shokda khaleiya otshot hina ithum akha ngasāda Varivarāli hamkasang atam ngasākhavai, kala shokda khalei hina ithum nganingkakhuida ithumwui tuikup chila khuirākhavai kaji hi ithumli seihā sāmikhavai mati chi hāngrāda lei. Kaphangāli, Chihomikahaiya tharāda mati. Tukkhuilaga chihokahaiya tharāda mati chili kahāngna. Nagana Kukinao tukkhuilaga chihokahai tharāda mati chi. Chihokahaiya tharāda mati chieina ithum Naga miyur hi chingri kahaiya ningkachānga miyurna, kala mi akhawui aman kasak theikhamiya miyurna, kala ithumwui mashun hi okathuina theikhami ngasākhavai kaji hi seihā sāmilu kaji hi kaphangā sāda hāngrāda lei. Katharukali mirin kachang kahaiya tharuk chiwui vang, mirin kachang kahaiya awui vang ithumna khi seihā sāmiura, kha khanangda khalei shimkhur chiwui vang. Paishona matuida khalei chi i nganākhuiya, ana matuida khalei chi nganākha tharuk chungchai chili Paishowui ameiva khani kazangna. Awui khararchan chi nganāyangakha akai kachikathāva masamphanglangai da hānga. Matheimana. Ya, da shimkhurwui vang seihā sāmisa kajina. Khanaowali ithum sipsāhaira, ithum ngashehaira, ithum chothaira, ithum hukchihakhaira. Varivarāwui chingri kahai chi apam kachivali phanvāmida, Varivarāwui chingri kahai china tukkhuimida, ithum Manipur hili mirin khangachā ungda, mirin khangachā kharing samphangkhavai, chingri kahai wungnao sāmi kashapa awui pheizing chili manglā saikorana chanvāda ithum chipokhavai sāsa. Hāngkahaiya maram chiwui vang ithum seihā sākhavai sāhaosa. Yarui saikorana kachiwui khalei pam china nganingkāmilu. Ithum akhon chokta seihā sāhaosa. Thangmet, thangmet, thangmet darkar sāda khalei atam hitharan, lumashan kathā Proho nana, lumashan kathā Proho nana, nawui lumashan khami chi khuitāmilu, heirormilu. Khi sāra khala kaji mareila, manaola, machon makānla, horzak kahai chi sāshapkhavai Proho nana zimilu. Kathānabing yangashiwui tuili, yangashiwui pāngli, okathui kalenli, okathui kalākshili manhaipaishina. Proho nana lumashanmilu. Naming tekmateimeiranu. Naming tekmateimeiranu. Shokda khaleiya otshot atam hitharan kazing ngavei khamong shomida, katamnaowui kathānbingli nawui makavāda thangmet chi chipemmida, katamnao akha sāda nana mikahai awor chi kathāda shichinra khala kaji chi nana sangmilu kaji hi namingli seihā kasāna. Naming tekmateimeiranu. Ot phāda khalei, tamzatda khalei, shizatda khalei, shokda khaleiya otshot hina mapkhanomilu. Katam ngashili pungpāmihaida kharing chi matheivā kharar mashokngasakmilu kaji hi Avā nali yangkakāna. Naming tekmateimeiranu, naming tekmateimeiranu. Na chi nalāka, katei maleiluimana. Chihomi kahaiya tharāda mati chiwui mirin phasā khangachāli nana haimilu. Sāchithei kahaiya khamathā china miwui akhawui mirinli kayākha sakda khui, aman kayākha kā, ithumwui chingri kahai ningkachāng, kala ithum mashun okathuili ngahāhāng eina theikahai chithāda, Proho khangam khareibingwui ningpam wuklungla chieina chorranu, ithumwui mashun nana kashitheimilu. Mirin kachang kahaiya tharuk chi khayāngra, manglā chingri ngasāngasakmina jo kaji porama. Noda kahaiya shimkhur, noda kahaiya church, noda kahaiya otpam, murung ringda khalei phasā manglā kachivali Proho nana khanamsamilu kaji hi Avā nali yangkakāna, Avā nali chānkharāna, Avā nali kapona, Avā nali khangkaona. Naming tekmateimeiranu. Naming tekmateimeiranu. Ithum hithāda ringrāshungda ithum ngasheihaira. Ithum hithāda ringrāshungda chothaira. Nawui tharkhamatheng kapangshap chi, masi chi, phanung phanvā sāmida, Varivarā nana khuimilu, Varivarā nana sāvaimilu kaji hi nali yangkakāna, nali chānkharāna, nali kapona, nali khangkaona. Kakahao, namangna ungshungmishapa da mayā chaoda, manglā hekkhana Proho nawuili rāda konreng kahai, na makharanmimara, ungshungmilākra da shitsang chaowa. Khikhala chila, ithumwui kachot nana thei, ithumwui mirin khangachā maringkapai chi nana thei, kala langmeikharda ithumwui vang khina phāmeirikhala chi nana thei, naming tekmateimeiranu. Jishu mingda rimeikapranu. Amen. Yaron pamhaosei. Ara ithumna Alice Christian Higher Secondary School kala college wui eina ithumna report nganākhavai sāhaosei. Chieina ara ishiwuili Khanmila Shaizana rāda mangāshong rāda nawui atam rākhuimikhavai sāmi. Atam mashimānkhavai address la masāluingaike. Kha rimeithuida, machuimeithuida, hikathā khamathā atam samphang khangasakwui vang ithumwui Kasā Akhava Varivarā chili masotmida lei. Kakhaneli iwui school wui report mavāhānglaga church li ningkashi mingaiye. Ishi school wui vangva Phungyo Baptist Church leikasā hi mahainaye. Kala ishi school wui vangva church hi ithumwui school wui ava avā kathāda khuilāke. Ithumwui kasak kapai, ithumwui ningkachāng katonga church li kapo tharan church na lam mathān thupthup mayāmichinge, kala sāmichinge, ningshi kachangkhate. Every second Sunday of June hili, June wui hi Alice School wui Day of Prayer sāchinge kum kachida. Kum kachida hi DBCA churches katongali mavāzangrarmane. Aja kumra hi 18 churches li vāzange. Kha kum kachida church hiliva ishiwui ava avāwui church, isha ava church ne kathā kakhui thāda kum kachida atam hithāda ngapai khuichinglaga atam khuichinge. School wui report kum kachida khanganā samphange. Kha thārala nathumna nganā kasān masāmila, nganāngai reoreo, shāngai reoreo, hon kasā, kala nganā khami saikora hiwui vang kachangkhat ningshina kho kaji hi hāngngaiye. Iwui school wui report sāda, arui arui sāda khalei, kala sākahai, kala sāvāki kaji report kashena chitheike. Iwui ningkashi khamili rapai, masot, report miki kaji hili rapai, khangui kharang, makashung, mungkashung leisāralala nathumna nervous zatkahai eina mavāshung chine, awui nervous zatkahai eina mavāpai kajine da kakhuimilu. Khare sāda ishiwui principal hi kathar laire, kachama principal Doctor Theimipei Ralengli 10 December 2025 thang farewell khuimiye. Kathara principal li 23rd January 2026 li thang install sāmiye. Kathara principal hi Doctor Adon Mungleng ana Shirui wui einane. Ana awui 23rd January li install sāsālala awui ot mangā khaleiwui vang eina 2nd March li awui office ungkalaga awui ot mangā sāphoke. Mi khangachei athishurda, mi khangatei athishurda, school hi khangacheila kachungkha khuirā pampamei, khuirāda leiye. Ajakum principal kachamna phungda leilaga school hi mathāye da khuida lei kha, ajakum hi mathāmeihaira kho kaji chi nathumli ning haklāk eina hāngngaiye. Aruira zatvākida khalei hili khangachei kachungkha ithumli reisang khavai, phāmei khavai khangachei kachungkha khuirālāk khalei. Zingkumva mathāmeiluihaora kaji hi katharin khikha maleila ina arui hāngngaiye. Chieina ava avābing, nathumna iwui report nganālagara, oh, school hi hithāda lei ma kaji chila theipampamra. Mavālanglagara nathumna iwui report nganālaga tamngasakngai leikha, 11, 12 mangli maningmane, high school lila nathumwui naongarā chi horākhami kaji hina school hili nathum support sālāk lei, ngachonmilāk lei kaji ithumna heinala kachungkha shānkhui ko, heinala ithum nathumwui ngachon khami kaji chi ithum chieina ningchāng ko. Arui ishiwui teaching staff kala non-teaching staff saikora hi ngarumlaga 48 hi employees hi leida lei. Kala naoshinao student strength na 750 shikha hi pre-nursery to class 12 eina tangda hi 750 shikha hi leida lei. Hi class 11 mazanglanga. Class 11 va admission khuimahungda lei, chiwui vang eina class 11 hi mazanglanga. Class 11 admission makhuirangda khaleibing nathumnala rākhuimipaira, open sāthut lei kaji hi hāngngaiye. Kala arui rot marātda khalei, conflict zone li leida khaleiwui katamnaobing class 11 li admission khuikhangai leida lei, kha free admission mida lei kaji pao hila kahāng mi maronro. Ishiwui result hi ina kashi eina hāngmikei, hiyākha thāla, hiyākha hi kajipa chi mahāngngaikei, kha pass percentage eina hāngmihaokei. Class 10 matric hi 100% pass sāi. Class 12 arts li 97.29% pass percent ne. 12 science li 96.29% hi class 12 li, class 12 wui pass percent ne. Class 10 eina 12 pass out sākahaibingli achonthang Friday date 12 thang ithum felicitation program rākhuikāmi. Ithumna felicitation program khuikā khami hili star mark kakhuibing, letter mark kakhuibing, kala highest percentage in ishiwui school wui alungli highest percentage khuida khaleibing saikorali ithumna cash prize kala certificate hi miye. Cash prize hi achikummang felicitation hi achikummang kasā maningmane, sārāchingda khaleine. Kum kachidawui prize set sāda khalei saikora hi DBCA General na milaga ithum sāda felicitation chi khuikāmichinge. Ya, atangla seihā sākhamila chaplain wui maramli mathālāk eina seihā mihaire. Chaplain hi Chuithella Lodi Vashum a kachainaone. Awui ot ngarut kateokha hāngmikei. Chapel service hi achakumva ishi hi hapta akhali khanishida odd number, even number da khailaga, group chi khailaga khuisāye. Kha yanglaga chapel hall li khuisāye. Kha yanglaga mi chi chungngaida effective sālāk eina mathei kajiwui vang eina achikumva class avava eina chapel class hi avavali, class avavali khuimilaga hapta akhali class kachivana akhashida chapel service kaji hi, kakhui kaji hi samphange. Kala ana counsellor la akha sāda break atamli ana katamnao khani kathumli hada avali thāda counselling every day thang kachida hi katamnao khani kathumli counselling hi khuimiching kajine. Ana counselling school li khuimikahai chimang eina mavaimane. Kha ana visit sākapai, home visit la sā kajine. Ana vāsamphang kapai avāvabingli vāsamphanglaga seihā sākhangarum kajila leiye. Kala ana phone eina ngazek kapaibingliva phone einala ngazeklaga chiwui athishurda ana deal sālaga naoshinaobinglila mathālāk eina yangsangmilākra kho kaji chi hāngngaiye. Vareshi Church, Christian Church ne kajiwui vang school hila manglā rinrila, otram rinrila, ngarai kaja pāng ngasinlaga zatkhavai kajiwui target hi kachungkha sālāka, hithāda chaplain na hailaga manglā rinrila mashungmeikhavai da. Ithumna Bible retreat da camp hi class 10 eina 12 hili every year wui August li Bible retreat sāmiye. Kala winter camp hi lower class wui vang December li final kupkahaiwui thili winter camp hi sāmiye. Hili ishina camp kharungmane, Phungyo Church wui Sunday school staff li ningshi kachangkhate. Athumna rāsāmiser kajine, program ishina kasemmane, athumna katonga rāsingkāmiye. Athumwui atam, yang, kachishot mang maningla, naoshinaobingli kathākha phaptāmeira, kathākha ringphāmeira da materials li hiya kachungkha katonga khare maina khuirālaga naoshinaobingli rāsāmiye. Chiwui vang Phungyo Church Sunday School staff la ningshi kachungkha milāka. Khalem eina sākhamine, school na pheisāla khikha mamimane. Kala school wui alungli EU, Evangelical Union dala leiye. Athumna EU hina every Wednesday hili athumwui fellowship leiye. Hili Class 11 eina 12 na thānlaga, athum eina athum testimony la mingarok, athum eina athum share la sāngarok, marak khareva ishi ojābingli share sākhavai la ho, marak khareva ayarwui mibingli la horaga, achonthang chamna Doctor Shimeingamna share zangsālaga, zada fellowship kakhui samphangai. Hikathā fellowship khalei eina, naoshinao aruihon 11, 12 hi ngarikngaishap, athum thāda rumkhanaoli zatngaishapna wo. Kha hikathā khalei einala, athumli shongfa chi mamakhuithui ngasakmana wo. Einala athumli mashung khangasak kachungkha leida, leilākda lei. Ithum staff bingla atam atamli staff devotion hi school mahaophoklangaga ngathor staff devotion hi ithum khuichingda lei. Fasting program ra, staff wui fasting program ra, every year hi khanishida khuiya. Achonthang first half li ithum school reopen masālangraga ithum khare ithumwui pheikar kakar chi fasting eina, fasting khuilaga chieina ithum pheikar karphoka. Ara second half li ithum fasting akhashi khuiluifara. Autumn ithumna tamda khalei textbook himang maningla, achikum, achakum kumra ishi sāya, khamatai khamei ithumna kachungkha mataisanglaga, club, athumwui skill, naoshinaobingwui skill develop sākhavai da kachungkha mataisanglaga ithumna kasā lei, club kachungkha semkashok lei, athumwui skill mataisangkhavai. Hili literary club, sports, debate, current affairs, essay writing, crochet club, gardening club, beautification club, music club, music club hi ishina choir wui club tara shichinna, arts and craft, plus calligraphy club, culture, tradition and heritage club, Bible club, eco club, maths club da club hi hithāda kachungkha eina shichinna. Ishina music club hi ishi March li form sāchina, kha ishina form sāphok tharda leilaga, thāda athumlila platform milaga athumlila outreach mission mong eina, achonthang March kachāngli church hili atam polaga church nala milaga, hi athumli katamnaobingla platform chikāmilaga, ithumna laa present sākahaila leipampameira. Hiwui alung hilila ishi dance club da leiya. Dance club hi, hiva ishina dance ojā horalaga, chiva every Friday di ojā dance tamchitheikhavai ojā phākhuilaga athumna rātamchitheiya. Hiva hiva naoshinaona kachāng akhali i tamra jiakha naopa china kachāng akhali 250 hi pay sāchina, laga hi dance club lei kajina. Aruihon shanao naosanli kachipatla leikap shokkap haokida, hikathā safety wui vangda ishi FXP lila ngasolaga ithum ot sāngarumma ishi school hina. Ishiwui parents teacher meeting hi khanishida lei zingkum akhawui. Achonthang first half hi achonthang May kachāngli pammeira. Ara second half parents teacher meet hi second half hi September li pamluishitra. School assembly sāda khalei, conduct sāda khaleiwui maramla hāngngaiya kateokha. School assembly hi ishi kachāng akhali Tangkhul eina khanishida sāi. Hindi eina akhashida sāi. Kha khangatei katai katonga kajiva English eina sāi. Hili class class eina assembly hili class class eina sāchina. Laga items chi phangāli masuida rāmi ngasak china, rāsāngasak chi. Chieina naoshinao hi thāda shini chishat hi participate kasā samphanga. Ishiwui target pana naoshinao katonga hili zingkum apairam, zingkum apairam reba naoshinao katonga hi akhashida participate sāngasakngai sāphalungra kaji target na. Da yanglaga naoshinaobing chi chithāda sāda khalei hi smart sāsangmeikha rāra, athum yaruili khanganing chi nganingtheimeikha rāra, athumwui katharing chi maleithura da athum hi smart sāmeilei kaji hila hāngngaiya. Ishiwui school wui alungli fees concession khaleiya. Mission workers bingli, LA school staff wui naongarābingli, CV workers bing, CV wui naongarābinglila fee concession chi leiya. fourth child nao, shimkhur akhali mi mati kakha, mi mati kakha hi khuimara khamati pa chili free fee exemption chi leiya. Kala rank holder first, second, third bing hilila free concession chi lei. Chila chitheingaida. Khare kharewui sārākahai 2025 wui va ishiwui achievement chi chunglāk eina machitheingaike kha, achikum recent sālākkahaiya hili 2026 February eina haophoklaga, achiwui May 26 wui arum hili ishina achievement nao kateokha khuikahai chitheingaiya. Wire Club da Young Light Club da football tournament akha leiwo. Chili ishina champion khuiya, best scorer la, best player la ishi kachungkha khuiunga chili. Pastor na organize sālaga competition ayur aya kachungkha sāya, ishi chili kachungkhalila participate sāpampamma. Kha chili ishina position khanganing china science exhibition li third position khuiya, drama and act play li third position khuiya. Da hithāda ishina arui arui achievement nao kateokha leida khalei chi, china. Ishina sāvāki kaji event, kala sāda khalei event kateokha chitheimike. Academic field trip for class 12. Orientation for class 11 will be conducted on 14 July. Career guidance program for class 9, 10 and 12 will be in July. Half-day workshop on culture, traditions and GI tag in July for teachers and students of Culture, Traditions and Heritage Club. Financial literacy camp, hiva hi financial literacy camp hi SBI pashina ishili zangsāmiki kajina. Hi date fix masāranga, atam makakanga. Parents teachers meet hi September li sāluishitra, Fab Day leiya, Christmas Canada, Bible retreat August, winter camp December da hithāda sāvāki kaji program leida lei. Nathumna atam kachida support sāmichingda khalei, kala ithumwui sāvāki kaji event bing hiwui vangla aruira nathumwui seihā kasālila phaningungmilu, phaningungmiluishilu, kala katommiluishilu kaji hānglaga hina ngachang ningshi. Ajawui Bible kapā hi Miss H.A. Ninghorbemna rāpāmiranu. Kathara tui pāngarumsa. 1 Peter chapter 4, verses 12 to 16. Khare Peter kapi kasang 4, tuizā 12 eina haophoklaga 16 eina tangda. Tuikui, Vareshi sāda kachot kachāng. Leikashiya ivānaobing, nathumna kachot kachāngwui chāng khayang samkaphang chili ngateihāngkahai otshotna da matakhak kahai masāalu. Kha Khristawui kachot kachāng phungkhangarumana da ringphālu. Chithāda sāda awui tekhamatei chi phongshok thanghon nathum ringphā ringkaphāna pemting haora. Khristawui thi kashurwui vang mina zeiakha nathum ringphālu, hiwui kakhalatva tekhamatei manglā, Varewui manglā chi nathumwui lungli lei. Nathumwui ngachaili kachikathā mi akhana mi sākathatwui vang, khaliwui vang, ain kakaiwui vang, kala yomsakwui vang, kala mi kateiwui otli sheikakhautwui vang kachot kachāng samkaphangna chiakha ringphākhavai maleimana. Kha shitkasanga mi akha sāda kachot kachāng samphangakha chiwui vang makhayakalu. Khristawui ming samkaphangwui vang Vareli ningshithuki kajina. Hi Varewui kharinga tuina. Matuimeina awui apam khuipai khavai hanphut laali KL number 46. KL number 46 hi ithum saikorana khayākshina sāngarumsa. Reikhamataiya sāshap pangshapva Varewui lungli masotla khayāla aja Alice Christian Higher Secondary School Day of Prayer samphang khangasaka Vareli nathum saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Khayāshi kapaiya yaokahoma khani, anili ot sāngarumda khaleiya Board of Deacons, Church Department, Women, Youth wui kathānabing, rāzangkahaiya TBCA wui Ministries Department ngateiteida rāzangda khaleibing, ojā ngarābing, khararnaosang, nathum saikorali TBCA Executive Secretary Reverend Doctor Subrang Machiri kala TBCA Ministry shimkhur saikorawui ringkaphā salam kasā eina ngasoda Mission Department wui salamla chiphundalei. Hikathā aman kasaka samphang khangasak hiwui vang iwui shimkhurwui ringkaphā ningshila midalei. Yaokahoma Reverend Zaklei Kabing maleisāilala Yahom Chonmi Set Rakhuina ringphālāk eina iwui shimkhurlila ngarokkhuilaga Board of Deacon bing saikorali ithum samphang ngarumda aja hikathā fellowship samphang kaphang hi theida kachangkhat Vareli ningshi. Reverend Zaklei Kabing aming shāhairasai. Kha ali kathāda samphangkhala kaji kunaga ina khararchan akha hāngke. Miss Vita Kabing Hyderabad li pamda leilaga 2020 Covid atamli kulashilāk eina auto accident shokhaida, auto na rātakhaida, awui mawon sākahai lungli kathāda awui chizan khavai apong saikora hi ishiwui Hyderabad wui Pastor Chahangam Tamangna sāsāda ithum apong phāshang phādalaga kathei samphangai, phone sāngarokta. Reverend Zaklei Hungpamnaona da ina kahāng eina, oh, iniva ramnao kha kathā khoda ringphālāk eina khararchan sārumlaga, naolai eina hili azak kathei samphangda ringphālāk kahai khararchan, church wui thotchan, Tangkhulwui lungli Phungyo Hunphunnao, Chiko Hungpamnao kathumna, Awo William Pettigrew, Varena shichinmida chiwui mangā eina Vareshi sākahai khararchan sāda ini ringphālāk kahai khararchan samphangai. Aja zimiksho hi ngakharei khangkhai zimiksho sādalei, khiwuivangla jiakhava, Awo Pettigrew eina Alice na phāshok kahai Alice Christian Higher Secondary School wui seihā kasā zimikshola ngasādalei. Alice Christian Higher Secondary School wui principal, teaching staff, non-teaching staff saikorali nathumli appreciation midalei. Nathumna ithum Vareshinaobing semphalungra da nathumwui manglā chigatlaga nathum sāmida khalei saikorawui vang nathumli appreciation midalei. Aja zimiksho hi Alice Christian Higher Secondary School Day of Prayer na. Kala Alice Christian Higher Secondary School na phākhuishok kahai tuipong Arise and Shine kaja apongli i mamatuimara. Ojā Zaklei ini khararchan sā atam tharanli ojā nana sāpaiakhava 14th June hi atam akha khuimilu jina, ojā ina khuikhalei kha topic leikhala hāngmilu kaja ina, khikha mathāmana, nana mission secretary khuikahaina da, na matuingai rāmatuilu jihaoda, ina ngaranping haisā haoda, i chili matuira, khanao khanā atamli phākhamei fellowship li, mission department wui eina fellowship ngarumpai rāsāra. Ngathorwui program hi kasāng kazat haira, kha lumlāk eina choir na tālāk eina laala sāmida ithumli ngasakda khalei chiwui vang ningshiya. Atamna zathaira thālala ithum shikha Varewui paopai nganāngarumpai sāsa, seihā sāsa. Kharing kathara reikhamataiya kasā Akhava Varivara, narao ina nawui kharinga tui hi matuikhavai nganinghaira, hanphut pam hi Varivara nana singmilu, morchai malei wuklung nana khamating sāngasakmilu, ithum saikorali manglā china nganākhui sāngasakmilu da Jishuna ming seihā sākapona. Amen. Zimiksho hi iwui vangva ringphālāk kahaiya sokhami zimiksho sāya, khiwuivangla jiakhava, Tangkhul luiramli Vareshi sākhare church khanili aja thāda khanganing samkaphang hi iwui vangva kachangkhat ringphāya. Ina zangthei chungkha zangsāra, kha aja zimiksho hi iwui khayāshi paiya, Ojā Jahanbam Rungsung, Senior Manager, UCO Bank, Western Union. Ojā hi mangāli pamda lei. Ini hi i Mizoramli iwui MD sāda leilaga otsak rumkhaiya ojā akhana. Apong kachungkhali, Tangkhulnaoli, Naganaobingli katom milaga, nathum mathālāk eina tamkhuilu, ning mateolāklu da ithumli tamkachida katom milaga, Sunday kachidala phazat ana misai. Ojā nana rārāngmida khalei vang nali ningshimida lei. Arui ngachor pung atam hitharanli, thanmiva kala Bible pāmina, tharza eina pāmikahaiya Bible tuipam, 1 Peter chapter 4, verses 12 to 19. Hiwui eina ithumna machukrumkhavai sāsa, ina kakhanang kachotwui sāman kaja apongli matuingaiya. Kakhanang kachotwui sāman kaja apongli matuingaiya. Izarvana tharza eina Bible pāshokmihai chiwui vangla ningshi. Mikumo akhawui mirinli, Varivarana ithumli okathuili chipamlaga, khipākhana iva mirinli ringkaphā khamathānmang okthuiya kaja maleisāmara. Ringkashi, kachot kachāngla samkaphang hi Varena semkahaiya mikumo akhawui kasaka mirinna. Okathuili rāokthuilaga, ringkaphāmang eina okthuisāya jisi kajiya mipā chi mirinli, okathuili rāokthuiwui mirin kakhalat maleisāmara kala sāman maleisāmara. 1 Peter wui chapter 4 verses 12 to 19 wui context li khayang atam chitharanli, Asia Minor da ara Turkey da zatda lei, hili leikasā Vareshibing, Jihudinaobing kala Jihudi makhaningabing, athumwui mirinli kachot kachāng hi chotlāk kahaiya samphang haoda, athumwui vang chihānkhavai khipākha maleikasā atam ngasai. Atam chitharanli 54 to 68 kaman era maikhali Emperor Nero na ali mikumoli kala Vareshibingli khorumkhavai kasā, kala Jishu Khrista hi mikumo ithumli huikhami Varivara naomayara maningmana kaji hi ana pānglāk eina awui shipaibingli shichinlaga, rekkakharek otsak kachungkha sāi. Ringkashi kachot kachāng tarākha samphang haoda, Vareshibing china wukhananglāk eina ithumwui vang kamikhavai maleithula da khangapam atam chitharanli Peter na, nathum Vareshibing, Jishu Khristali khuisangkahai nathumbing, nathum nganingtitlu. Nathumli Jishu Khristana huimi haokada nathum kachot kachāng kayākha rāsālapaiya. Kha aja kachot kachāng hina katang maningmana. Taida khalei atam phākhameiya kachihān Jishu Khristana ringshokhailaga, ithumli kathiwui eina ngatangkashokwui sāman chi samphangra. Chiwui vang eina nathum khipākhana nathumwui ning yaoyānghailaga mamachā eina maokthuihaialu. Kha nganingtitda Varivarana awui mission leilāk eina naomayarali chihokharā, future glory, khanaowa atamli tekhamatei chi samkaphang eina ngasoda ithum ringrumlung ko kajiwui kakasata tui tuipam akhana. Chimang maningla, nathum okthuida leilaga kachot kachāng ringshi kayākha samphang sālapaiya, kha Vareshi shoklāk eina nathum akha eina akha katomngarokda, akha eina akha leishingarokda, Khristawui acham shilaga okthuilu kaji tui akhana. Tuipam hili khayang chitharanli suffer, kachot kachāng ringkashi kaji tui hi ritlāk kahai, matailāk kahai tui akhana. Khiwuivang khala jiakhava, Asia Minor li leida khalei Vareshibing chi ngaphayang eina leikasā atamli, kachot kachāng chi theida Peter na, nathumna kachot kachāng phunglaga ringlu kaji leimamangli phunglu kaji maningmana. Kha Jishu Khristana ithumwui vang Calvary Cross tungli thimi kahai chiwui mayuk sālaga nathumli thangthangwui mirinli kachot kachāng kayākha rāsālapai, kha khānglaga nganingtitlu da hānga. Bible li khayang chitharanli, khiwuivang eina kachot kachāng rāhao, Old Testament eina New Testament hi khayang chitharanli apong khani eina mathālāk eina thei. Haokaphok lairik Genesis chapter 3 li, mikumowui tātung khare, Varivarana Eden yāmguili Adam eina Eve li chipamlaga, alung chungli kaphora thing chi mashaipaimara, sakzin nana masāzalo da hāngkahai ningkhami chi anina kaihailaga, disobedience, kahāng makhanganāwui vang eina mikumoli kachot kachāng samphang hānga. Kachot kachāng samkaphang chiva morei kaho chi mikumoli tāzanghaowa. Kakhaneli, kachot kachāng samkaphang hi khiwuivang khala jiakhava, ithumwui shitkasang chāng yangkhavai. Athang Bible pāmivana tharzā eina pāmikahai chapter 4 wui Nathumna kachot kachāngwui chāng khayang samkaphang chili ngateihāngkahai ot sangda matakhak kahai masālu. Nathumwui lungli kachot kachāng kayākha leisālapai, kha hi nathumwui shitkasang chāng khayang kaji apong khani eina thei. Matailāk eina kachot kachāng hi Peterwui context eina khayang chitharanli, Greek tuiliva paschoo, to suffer, to kachot kachāng samphang, hardship, painful suffering da apong chithāda chithei. Kha hi kathāda khiwuivang eina Peterna yayuang haina leikasā Vareshibingli hānghaokhala kaji atam chitharanli, Jishu Khristali chihānsilaga okathui tharanli, nathumli kachot kachāng kayākha rāsālapai, kha china mayuimara kajiwui tui, saklāk kahai tui akha zanga. Chiwuivang eina Peterna, nathumwui lungli kachot kachāng hi apong kachungkha eina samphangra, khalattawui moreiwui kachot kachāng, kala Emperor Nerona awui political structure li ana munglaga Jishu Khristawui picture maleingasakla, ina khamunga akhana da ali khorumkhavai kasāwui kachot kachāng, lansinwui kachot kachāngla samphangsālapai, kala ithum khalattawui thangthangwui lungli Jishu Khristali iwui huikhamina da ithumna ngavaplaga maokthuitheiwui kachot kachāng samphangsāra. Kha Peterna kahāng, nathum chithāda apong kachungkha eina samphangsālapai, kha nathum stand firm. Atam kachida nganingtitlaga, Jishu Khristana chotchāng phungmikahai hi khipākhawui vang maningmana, iwui vangna. China mazanghaimana, kha Jishu Khristana ringshoklaga kachot kachāng phungkhami hi ithum saikorawui vang ngatangkhuikhavai, kala tekhamatei samphangkhavai da hānga. Tuipam hili yanglaga, kachot kachāngwui sāman hi apong khani eina yangrumsa. Khare sāda verse 12 to 13, leikashiya ivānaobing, nathumna kachot kachāngwui chāng khayang samkaphang chili ngateihāngkahai ot sangda matakhak kahai masālu. Kha Khristawui kachot kachāng phungkhangarumana da ringphālu, chithāda sāda awui tekhamatei chi phongshok thanghon nathum ringkhamana pemtinghaora. Khare sāda kachot kachāngwui sāman hi rejoice in suffering. Kachot kachāng samkaphang atam chitharan ringphālu, mathānlu kaja eina yangrumsa. Aja rāzangda khalei leikashiyabing, ithumwui mirinli khipākhana iva mirinli kakazā masamphanglākmana, kachot kachāng masamphanglākmana kaji zangsārala? Mazangsāmarāmana. Peterna hāngda khaleiva, nathumli Emperor Nerona Jishu Khrista hi ithumwui huikhamina da mashitsangkhavai apong chungkha eina rekkakharek chi leisālapaiya. Kha kachot kachāng samkaphang saikora chiwui vang nathum matakhak kahai masālu. Kha mathānlu, ringphālu, khiwuivang khala jiakhava, nathumna kachot kachāng samphangda khalei hi nathumwui vang ringphākhavai ngasai. Hāngda khaleiva, nana kachot kachāng atam tharan Jishu Khristawui eina matāthuihaila, ali nganaimeida okthuilaga, nganaiphat eina okthuilaga, kachot kachāng atam chitharan ringphārumlu kajina. Greek tuiliva chara, joy or rejoice, tuipam hi athishurda, kayākha kachot kachāng samphangsālapai, kayākha rekkakharek samphangsālapai, kha Jishu Khristali khuisangkahai mipā chiwui vangva, kachot kachāng samkaphang chila ringkaphā ngasāya kajina. Chiwuivang eina Peterna hāngda khalei, nathumwui mirinli matakhak kahai masālākalu. Apong kachungkha eina kakazā samphangra, apong kachungkha eina kachot kachāng ringkashi samphangra, apong kachungkha eina rekhakarek samphang sālapaiya. Kha saikora hi nathumwui vang mathānkhavaina kala Jishu Khristali kazang eina nathum saikora ringkaphāna pemting haora, kala awui tekhamatei phongshok khavaina da hāngda lei. Hikathāwui situation lungli kharā chitharan, ithumwui mirinla machukningsi. Kachangkhat kachot kachāng kharā tharan nana pailāk eina, khi sāra khala, raihaora jida leika, iya, iwui vangva hithāda kachot kachāng rekakharek ringkashi rāda khalei, Jishu Khristana ili nganaimei khavai vang phāda khalei khala kaja apongla machukngasakngaiya. Khiwuivang khala jiakhava, Vareshi mirinli kachot kachāng hina ithumwui shitkasangwui chāngkharinga akha sāda tekhamatei phongshok khavai ithumwui khamathānwui apong akhana da hānga. Peterna hāngluishita. Chieina matanghaimana, but the hope of glory in the future. Nana aja Jishu Khristana thimikahai kachot kachāng chi phungrumda khalei hi aremma mang sālākmara. Khiwuivang khala jiakhava, taida khaleiya nawui mirin tekhamatei phongshok thang chi na ringphā samphangra da hānga. Ithumwui mirinli Jishu Khristali khuisang thangwui eina, nana Jishu Khristali iwui huikhamina da Jishu Khristana ithumli mahorna mikahaiwui mangā eina rahik thang eina thuilaga kachot kachāng samphangkahai lungli nawui khangashik kathāda leili khala? Jishu Khristali nawui khangashik hi nganaiphat eina zatda leika, maningakha tālāk eina zatda lei khala kaji hila question sāngaiya. Pao kazata Paulwui khararchanli khayang chitharanli, pao kazata Paulna awui mirinli Damascus shongfali tukkhui thang eina Jishu Khristawui vang chigatlaga ot kachungkha sāi. Pao kaphā pao malanlaga apong kateiteida mili huikhui khavai sāi. Chiwuivang eina ali zakshibingna tukkhuilaga phātoplila sanga. Kha pao kazata Paulna hāngda, iwui vangva saikora hi mathānkhavai sāsai. Iwui vangva, chiwuivang eina thilala, ringlala, Philippians li hānghaida 1:27 li, thilala, ringlala, iwui vangva Jishu Khristawui vang sākahaina da hānga. Leikashibing, ithum machukyangsa. Nawui mirin, iwui mirin, Jishu Khristali khuisang thangwui eina kharāli kachot kachāng ringkashi rekakharek kayākha samphanghaisā sālapai. Kha ithum chieina Jishu Khristali nganangda leila? Manganāngsākha, mataimeida phaningkhuilaga Jishu Khristana ili phākhamei apong ali nganaimeida okthui khavai, kala chiwui vang ili shitkasang chāngkharing chi ithum mayāsa. Kakhaneli, kachot kachāngwui sāman hi sokhamina da hānga. Verse 14 to 16 li khayang chitharanli, kachot kachāngwui sāmanna da hāngda, hi sokhamina da hāngda lei. Khristawui thikashurwui vang mina zeiakha nathum ringphālu. Hiwui kakhalatta tekhamatei manglā, Varewui manglā chi nathumwui lungli lei. Nathumwui ngachaili kachikathā mi akhana mi sākathatwui vang, khaleawui vang, ain kakaiwui vang, kala yomsakwui vang, kala mi kateiwui otli shikakhurwui vang kachot kachāng samkaphangna chiakha ringphā khavai maleimana. Kha shitkasanga mi akha sāda kachot kachāng samphangakha chiwui vang makhekalu, Khristawui ming samkaphangwui vang Vareli ningshithuki kajina. Question va hina, kathāda iwui mirinli kachot kachāng samphangakha hi sokhamina jipaira khala? Magānmi iwui phasāli hospitalize sāleilaga ina kathāda hi sokhamina da hāngpaira khala? Hi question sāngi. Peterna matailāk eina, yaoyang eina leikasā Vareshibingli, Asia Minor leikasābingli kahāngva, nathumwui ngachaili Khristawui mayangda kachot kachāng samphang kahai Emperor Nerona Khrista hi ithumwui huikhamina da mashitsangla apong kachungkha eina rekakharek kayākha samphang sālapai. Chi mirin peidawui maningmana. It's a temporary suffering. Hunakhawui vang kachot kachāng kajina. Chiwui eina Peterna kahāng, aja nathumna hiyākha chola phungda khalei hi aremma mangasālākmara. Sokhami ngasāra, khiwuivang khala jiakhava, Jishu Khristana ithumli huikhuihaoda Calvary Cross tungli thimida khalei aremma maningmana. Jishu Khristana ngatangshokla ithumli kachotchāng kayākha samphangsak sālapai kha hi sokhami ngasāra kaji. Greek tuili text wui eina kheng chitharanli Makarios, sokhamiya da zata Tangkhul tuili. Peterna thuklāk kahai tui kahāngva, "Blessing follows the endurance of suffering." Sokhami akha samphangki kaji hi leimamangli nali somira da marāmana da hāng. Kha kachot kachāng samphanglaga Jishu Khristawui mangā eina Jishu Khristali phungkhangarum chitharanli sokhami chi khamathān eina ngasoda samphangra da hānga. Verse 14 li khayang chitharanli, Jishu Khristawui mai yangda chotchāng phungrumlu. O Jishu Khristawui ming eina nali mibingna insult sāsālapai kha saikora chi aremma mangasālākmara kajina. Ithumwui mirinli machukyangsa. Nana hiyākha okthuirākahaiwui lungli, nana kachot kachāng samphangda khalei hi thākha sokhami ngasālākda leila? Kachot kachāng samkaphang mangā eina nawui mirinli Varivarāwui eina thāthuida leikha, nawui vang nganai ngasakda leikhala kajila question sāngai. Ithumwui ngachaili Philip Yancey kahopa hina lairik hithāda kapihai lei, "Where is God when it hurts? Where is God when it hurts?" Philip Yancey hi gold medal li samphangkahaiya Vareshiwui lairik kachungkha kapikahai mi akhana. Awui lairikli, "Is God not present when human endure suffering?" Mikumo akhana kachot kachāng rekkakharek samphangda kakhanang chitharan, Varivarā chi maleisāthula? Varivarā mazangthula? Varivarā shimānhaola kajiwui lairik hili question kachungkha sālaga answer la kachungkha mihaida. "Where is God when it hurts?" Yancey Philip na kapikahai hili yangtāshung kaji tharanli, ana kahāngva Varivarā hi kalikhala mangathumhaimana. Varivarā chi kalikhala matāthuihaimana. Kha Varivarā chi Varewui naobingna kachot kachāng, rekkakharek, ringkashi samkaphang atam chitharan, atam kachida athumli ngayurda lei da hānga. Baolwol zālāk eina, khon eina vaokharā maleisālapaimana, kha khāngkashap, kachot kachāng chili khāngkashapwui pangshap chi leihaoda, atam kachida Varivarā leishonna da Philip Yancey na panglāk hānga. Chiwuivang eina mi akhawui mirinli kachot kachāng samkaphang atam chitharanli, Varivarā hi leihaoda, awui Manglā Kathara chi ngayurhaoda ithum khāngkashapna da hānga. Ithumwui mirinli khayang chitharanli ithumna theiya. Reverend William Pettigrew, Tangkhul ngaleili 1896 li Ukhrul apam hili ungzanglaga, paokaphā hāshok mamān kaji eina Tangkhulwui Vareshibingna, oi, kachara shina, hiva ithumli pao mashok sangma apong kachungkha eina rekrek kaji pākakhui samphanga. Kha saikora chi aremma ngasāhaola, aja ithumna athei phāshaida lei ko. Reverend William Pettigrew li Varivarāna shichinmida, ana kachot kachāng kayākha samphang sālapai kha, sokhami ngasāngasaklaga, mathān ngasakra da Tangkhulnaoli phākhuira da, Hunphun chiko, Hungpamnao kathumli phākhuira. Aja ithum saikora Vareshi kasā samphangda lei. Leikashibing, ithum machuksa. Nawui mirinli kayākha kachot kachāng samphanghaiwui mangā eina kachangkhat na sāman samphangda leila? Nawui mirinli Jishu Khristali iya khuisanghaira jilaga, kachot kachāng kharā atam chitharanli na complain sāda leika? Maningakha Jishu Khristali ili kanmilu, Varivarāna ili kha lumashanmilu da pangshap poda leikhala? Pao kazatda Paulwui mirinli khayang chitharanli, kachot kachāng kayākha samphang sālapai, ava ringphāhaoda, ava mathānhaoda. Chithākha eina Peterna Vareshibingli, nathum yaoyāngkahai masālākalu, nathum matakhak masālākalu, kha aja nathumna chotda phungda khalei hi aremma ngasālākmara. Khiwuivang khala jiakha va, kachot kachāng rekakharek kharā hina nali ning mathānsakda lei. Nawui tekhamatei chi phongshok khavai, Varivarāwui matakhak kahai apong chi matakhak eina phongshok khavai da kachot kachāng sāman chi ringkaphā kala sokmi sāngasaklu kaji hāngda lei. Ithumwui mirinli, nawui mirinli, Vareshi akha sāda zatrā kahai shongza hi machukngasakngai. Narao ila phasāli kachot kachāng kachungkha samphanghai mi akhana. Iwui mirinli kachot kachāng samphanghaoda Varivarāna shinmada khalei medical doctor la kachungkha vāyangdai, kha kharai masamphangmana. Medical doctor bing ai, nava makazāmana jihao. Yo, da hi sāpaila, iva hiyākha chotda leilaga, phasā ngashei khuikazāda, shimkhurna ningchotlāk eina doctor tarākha linghai. Matakhak kahai, manglāwui mik kharakbingli shichinlaga, ili operation kasā samphang sāhaoda. Chieina operation sāthangwui eina, iwui mirinli malaina kazai kaji aja rāshungda mangavāmana. Kha i kazā leilaga question kachungkha sāi. Varivarā, khiwuivang eina ili hiyākha chotngasakhao, khiwuivang eina ili hithāda rekharekhao kaji i question sādai. Ina matheikasāna wo. Varivarānava awui plan leipingaida, nali Varena hokhui kahai, mahonna mikahai, aremma mangasāmara kha, Varivarāli ngashitmeida okthui khavai, Varivarāli nganaimeida okthui khavai sāsai. Hithāda aja leikashibing rāzangda khalei nathum saikorawui lungli kachot kachāng, rekakharek, ringkashi samkaphang atam chitharan, ithum manghaisei, ithum complain masāhaisei, kha Peterna hānghai thāda, matakhak haila masālu, kha ringphālu, mathānlu. Khiwuivang khala jiakha va, Varivarāna ngatangmihaida khalei tekhamatei phongshok khavai chi nawui vangna da hāngda lei ko. Vareshi akha sāda mirinli kachot kachāng rekakharek hi samkaphang manga eina sokhami tekhamateiwui pangshap samphangda okthuirumsei kaji hi ngathor shong ina nathum saikorali vāmalanlaga hāngngaiya. Mikumo akha sāda, morei kaphunga akha sāda, ithum makhararla kachungkha leira ko. Shimkhurwui lungli mamashit kathei, mamano katheiwui vang eina, kala preikhar machākhangarokwui ringkashi rekakharekla kachungkha zangda leira ko. Kha arui ngathor pung atam tharanli, Peterna yaoyang eina leikasāwui Vareshibingli, nathumli chāngkhayang atam chitharan, nathum matakhak kahai masālālu. Ithum matakhak kahai masāsei. Kha ngathor pung atam tharanli, kachot kachāng samphangda khalei manga eina sokhamiwui sāman kala tekhamateiwui sāman hi ithum khuiphungda okthuivāsei kaji hi nathum saikorali ngathor pung atam tharanli ina hāngngai. Vareshi akha sāda ringkaphā khamathān khalei hi kachot kachāng samkaphangwui atheina da hāng. Kachot kachāng rekakharek samkaphangwui manga eina ithumwui mirinli Vareli nganaimeida okthuilaga, Varewui tekhamatei chi phongshok khavai ithum mi avava, Varivarāna awui naomayarali mission sāda awui tekhamatei phongshok khavai kasā thāda ithum saikorali Varena somida mission avava sāda rekakharek kachot kachāng samphang sālapai kha sokhami tekhamatei samphanglaga makahatlākla thangkha ithum kazingrumli samphangser khavai chiwui ning eina ithum pheikar kavāda Vareshi kashunga ngasāsei kaji khanaowa sāda nathumli hāngngaiya. Alice Christian Higher Secondary School wui report la Miss Khanmila Shaitana tharzā eina hāngmi kahai chiwui vang ningshiya. Alice Christian Higher Secondary School malingmeiranu. Nathum ojābing saikorali Varivarāna somida, principal na awui leadership khuida khalei lungli khokkha sāda zatvālaga, katamnao kasemli phākhameiya shongza mahaikhamei sokmi sāranu kaji khanaowa sāda nathum saikorali hāngkhangai, ithum saikorali Varewui sokhami tāshungranu. Amen. Ishi ojāli kachungkha ningshire. Aja ojā kala awui shimkhurna kashunglāk kahaiya apam chiholaga TBC luiyamli otram ngathara da ungkahai, aja matailāk eina Phungyo member ithum saikorawui vangla sokhami ringkaphā kachungkha samphangda lei da latluida hāngngaiya. Ojā kala shimkhurna TBC Luiyamli ungzanglaga otram ngathāvākida khalei, ret sangmi kahai term peichaoda, Varewui sokhami alungli ministry kasā mangāvāmeiranu, kala shimkhurna seihā sākazaklaga ningrin leilaga ungda khaleiya saikorala Varewui khamayāwui alungli ungshunga ngasāranu da hāngngaiye. Mission Secretary akha sālaga mission wui ot mangā kachungkha khuilākranu. Ishi Phungayowui vangla missionary kachungkha sākhangaiya, nganingkākhangaiya, aja ojā kala awui shimkhurwui mangā eina samphanglākranu kaji hila latluida hāngngaiye. Kala ojāwui naongarā yangzanglaga nganui zonzon eina leiye. Apam reisanglāk kahaiya school chiholaga aja Hunphun ngaleili, Phungyo ngaleili, katam kashi ungkhavaila chiholaga ungda leiye. Naongarāwui katam kashila Varena somida mangāvāmeiranu kaji hila latluida ningshikhami eina ngasoda ojā kala ojāwui shimkhurli ningshinara kho kaji hi hāngluishitngaiye. Ara kachikat khuikhavai sāse, kachikat laali KL number 4. KL number 4 hi ishi choir na thānmiranu. Kala kachikatwui seihā hi Miss Ramyola Shaizana rāsāmiranu. Seihā sāsa. Kazingramli khaleiya ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, nana ithumli hithāda phākhamataiya zimiksho atam pung khuirākhami chiwui vang, leikashiya nawui naongarā ithum saikora nali ningkashi mikhavai, nali masot mikhavai, nawui khorumshim hili pheirā kāsanglaga Varivara, arui atam hitharan ithum saikora nana hapta akha ithumli leishilāk eina nganaomikahai, nana ithumli somikahai saikora chi shānkhuilaga Avā Varivara, arui atam hili ithumwui chikat khangayi, ithumwui mikharan nawui mangāli khuirāda lei kho. Sinā lupā lan ranu, shakei kala hanchirai ayur ngatei ngateida nana ithumli somikahai arui atam tharan nawui mangāli khuirālākda leiya Avā Varivara, nana khuimilu. Kala arui atam hitharan ithumwui leikashiya naongarābing nawui mangāli ithumwui lan ngashaimihaida leida khalei athum saikorawui tunglila nana somilu. Ichichāwui ot mangā kachungkha leisālala, Varivara nali otram khangathana da atam atamli athumna hithāda ithum church wui alungli otram ngatharāmichingda khalei hi theilaga Avā, athumlila kachungkha ningshiya. Athumwui darkar saikorala nana ngarumsangmilu. Kala ithum saikora zatvāluishi kada leida khaleiya mangāshong nana thānmi yangmida, nana mikahaiya mirinwui aman kasak theilaga okthuivā kashapa miphu avava ngasākhavai ithum saikorali nana nganaomichinglāklu da, arui nawui mangāli khuirākahaiya lan saikora hiwui ningkashi khami eina ngasoda, ithumwui khangazan, ithumwui khavāt latluida nana khangachonmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishuwui ming singda seihā kasāna. Jishuwui ming reimeikapranu. Amen. Program li sharuk khuimikahai, seihā sākahai eina kathara thuipāmikahai, kala ishi choir usher saikorali ningshishi haira, Varewui sokhami tāshungmiranu, kala rāzangda khalei shitkasanga saikoralila zatvākida khalei hapta khamahaiya hapta ngasāranu kaji hāngngai. Ara khangachang laali KL number 472, 472 hi ithum saikorana khayākashi eina sāngarumsa, kala hiwui khangachang hi ishiwui matuimi ojāna ngachangsangliranu. 472. khangatai kasā Akhava Varivara, ringkhalei zimiksho hi Varivarana ithum saikorali Alice Christian Higher Secondary School Day of